أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Surah Al-Ahqaf. حم. Sa soura la, se enn dernie soura de bann soura Hamimat, savedir tou bann soura ki koumans par Hamim. Sa se le dernie parti. E sa soura la ti revele a Makka, dan bann dernie moman ki Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, ti dan Makka. E kan li ti pe retourne depi Taif. Aya 2. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. Se enn liv ki desann depi kot Allah, le Puissant, le Sage. Savedir sa liv la, li sorti depi Allah e li pe donn loner a Allah, ki limem le Puissant e limem le pli. Aya 2. Nou pa finn kre bann lesiel e later exsepte dan enn bi e pou enn term fixe. Me bann ki san lafwa tourn ledo avek avertisman ki finn donn zot. Savedir Allah inn kre tou kiksoz dan later e lesiel pou enn bi. Savedir sak kiksoz ena so rezon ki fer zot la. E se osi bann sign pou montre nou ki Allah limem li ena le pli le pouvwar. Me bann lezot, seki pena lafwa, zot tourn zot ledo e zot pa krwar. Aya 4. Dir zot, get enn kou bann ki ou adore apar Allah, montre mwa ki zot finn kree lor later. Eski zot ena enn par dan bann lesiel? Amenn mwa enn liv ki finn vini avan sa, oubien bann tras ki finn reste de zot sians, si ou dir laverite. Savedir Allah pe dir Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, demann sa bann dimoun la tou sa bann kestion la. Aya 5. Kisannla ki pli egare ki selwi ki priye apar Allah, seki pa pou kapav reponn so lapriyer ziska zour di zizman, parski sa bann la pa mem konsian de zot lapriyer? Sa se bann ki priye bann idol. Aya 6. Kan dimoun pou rasanble, sa bann la pou vinn zot ennmi. E zot pou nie ki dimoun ti ador zot. Savedir Shaitan pou dir, mo pa ti dir twa priye mwa. Tou sa bann idol la pou dir, mo pa ti dir twa priye mwa. Zot pou vinn bann lennmi. Aya 7. E kan lir nou verse kler avek zot, bann ki ti krwar dan laverite dir, malgre ki laverite la divan zot, sa se klerman mazik. Sa bann seki pa ti pe krwar dan Leprofet, kan Profet montre zot enn kiksoz, zot dir, non, sa mazik. Mem Mousa alayhi salam osi, bann la ti dir ki li fer mazik. E Leprofet osi parey. Se zis pou zot pa krwar zot. Aya 8. Eski zot dir li, Leprofet, finn invant sa? Allah dir, dir zot, si mo ti invant sa, me ou pa posed nanye pou ed mwa kont Allah. Se li ki lepli kone ki kalite kritik ou fer lor Koran. Li sifi kom temwin ant mwa e ou, e se li le pardoner e le mizerikordie. Savedir tou bann verse ki Leprofet resit avek zot, zot dir ki Leprofet inn invante. Me pena okenn itilite ki Leprofet pou fer sa. Li pena so lavantaz pou li invant enn kiksoz. Aya 9. Dir, mo pa lepremie anvwaye, e mo pa kone seki pou ariv mwa, ni ou. Mo swiv selman revelasion ki mo finn gagne, e mo selman enn avertiser ki kler. Aya 10. Dir zot, savedir Allah pe dir, dir Leprofet, dir zot, bann seki pa krwar dan li, konsider inpe, si sa vinn depi kot Allah, e ou refiz aksepte li, tandi ki kikenn parmi lepep Izrael finn deza temwagne so lafwa dan enn liv parey koumsa. Savedir, bann lepep Izrael, bann Izrael, zot ti deza ena enn liv e zot ti temwagne ki sa li vinn depi Allah. Me ou montre ou orgey. Allah pa gid bann dimoun ki fer ditor. Mem parmi bann Zwif ti ena ki ti finn aksepte Lekoran, me bann Quraysh, bann seki res dan Makka, ti persiste dan zot refi. Savedir zot pa ti pe krwar. Aya 11. Bann san lafwa dir a bann krwayan: Si Islam ti enn kiksoz ki de bon, sa bann la pa ti pou devans nou pou aksepte li. E kom zot pa gid zot par sa, zot dir sa se enn vie mansonz. Savedir Lislam, savedir bann premie mizilman ki ti laplipar bann feb e bann esklav e bann pov, zot ti aksepte Lislam avan. E bann seki ena boukou larzan, zot ena boukou rises, zot dir si Islam ti ena kiksoz de bon, zot ti pou aksepte li avan. Me zot pe dir enn kiksoz ki mansonz, kar zot pa ti krwar ladan. Aya 12. Avan sa, ti ena enn liv Mousa kom enn gid e enn gras. E sa Koran la, li ti enn liv ki konfirm lot la. Savedir dan Lekoran, li konfirme ki ti ena enn liv de Mousa. E li an lang arab pou averti bann seki pa krwar dan Allah e donn bonn nouvel a seki fer dibien. Savedir le liv Torah ki ti desann dan letan de Mousa, ti vini kom enn gid pou zot pep, me boukou ti refiz li. E zot pa ti krwar dan li, e zot ti dir ki li fer mazik. Aya 13. Bann ki dir, nou Rob se Allah, e answit zot swiv lesemin drwat, zot pa bizin gagn okenn per ni okenn sagrin. Zot bann abitan paradi, zot pou res ladan touzour kom rekonpans pou seki zot finn fer. Aya 15. Nou finn preskrir pou tou bann dimoun labienveyans anver so papa, so mama. So mama ti port li avek difikilte e ti akouse avek difikilte. So groses e so sevraz pran 30 mwa. Kan li ti ariv a so matirite e li finn gagn 40 an, sa, Allah pe koz lor bann dimoun an zeneral ki zot fer. Kan li finn gagn 40 an, li dir, "O mo Rob, akord mwa ki mo remersie twa pou bann faver ki to finn fer mwa e mo paran, e ki mo fer enn bon bien ki pou fer twa plezir, e donn mwa de meyer zanfan. E mo tourn ver twa e mo soumet a twa." Sa se bann dimoun ki ena rekonpans de zot paran e seki Allah inn fer pou zot. Aya 16. De sa kalite dimoun la, nou pou aksepte lebien ki zot finn fer e pas lor zot bann move aksion. Zot pou parmi bann konpagnon di paradi, enn promes laverite ki ti fer zot. Me selwi ki dir a so paran, "Mwa mo ti vir ar ou, eski ou promet mwa ki mo pou sorti depi lor later?" Me enn kantite zenerasion finn pase avan mwa. Alor sa de la, zot demann ed a Allah e zot dir li, "Maler lor twa, gagn lafwa parski promes Allah li vre." Me li dir, "Sa se selman bann zistwar vie dimoun." E la, mwa, mo vir ar ou, ki vedir, an mo arab, li uffin, ki parfwa nou dir ouf. E la, dan sa aya la, ouf, ki vedir ki enn kikenn ki pa pe krwar dan le akhira, e ki so paran pe dir li, e li pe dir ouf. E li tourn so ledo, e li dir sa se bann zistwar bann vie dimoun. Ki vedir le akhira li pa existe pou zot. Aya 18, lor sa bann la, sa bann kalite dimoun la, parol ki ti realize kont bann kominote djinn e imin ki ti vinn avan zot pou tom vre. Zot pou vreman al dan lapert. Aya 19, ena de grad pou sakenn, dapre seki zot finn fer, e Allah pou rekonpans zot plennman pou zot aksion, e pa pou fer zot okenn inzistis. Lezour ki bann san lafwa pou prezante divan dife, pou dir zot, ou finn epwiz bann bonn soz ki ou ti ena dan ou lavi lor later, e ou pou zwir de la. E azordi, pou donn ou enn pinision degradan, parski ou ti ranpli dorgey lor later san okenn rezon, e ou ti ekarte avek simin drwat. E rapel frer bann Oud, kan ti averti so pep pre avek bann dinn, savedir bann disab. Plizier avertiser ti vinn avan e apre li pou dir zot, ador Allah, mo krint pou ou pinision sa zour ki terib la. Zot pou dir li, eski to finn vinn parmi nou pou detourn nou de nou Bondie? Amenn lor nou non seki to pe menas nou la, si to dir laverite. E li dir zot, se Allah sel ki kone. Mo pe pres avek ou mesaz ki finn anvway mwa pou amne, me mo trouve ki ou enn pep ignoran. Savedir, sete le pep de Ad. So pep ki ti refiz li, ki zot ti ignoran. E kan zot ti trouve ki pinision la paret kom enn niaz e avans ver zot dan levale, zot dir, niaz la pou donn nou lapli sa. Zot pe kontradir zotmem. E parski zot ti dimann leprofet anvway pinision si to pe dir laverite, donk Allah anvway enn pinision. Me zot dir, se lapli, kan zot trouv leniaz pe vini. Se seki ou ti dimann arive pli vit. Enn divan avek so pinision douloure ki ti vinn lor zot, ki detrir tou kiksoz par lord de so Rob. E lematin, nanye pa ti vizib apar zot lakaz. Koumsa, nou ti retribie bann kriminel e zot tou ti mor. Aya 26. Anefe, nou ti finn etabli sa bann la dan de pozision ki nou ti finn donn ou, e nou ti akord zot fakilte pou tande, vwar e gagn bann santiman. Me ni zot zorey, ni zot lizie, ni zot leker pa ti servi nanye, parski zot ti refiz aksepte bann sign Allah. E seki zot ti pe moke ti finn vinn anserkle zot. Allah ti anvway lor zot enn niaz avek enn siklonn ki ti devaste tou. Aya 27. Nou ti deza detrir bann lavil tou otour de ou. Nou ti sanz nou sign tout sort de fason afin ki zot retourn dan lesimin drwat. Me kifer bann ki zot finn adopte kom Bondie andeor de Allah, dan lebi pou apros zot avek li, pa ed zot? Okontrer, zot finn abandonn sa bann la. Sete enn mansonz e enn intervansion de zot. Ebien, nou ti diriz ver twa enn group djinn pou ekout Lekoran, setadir Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe lir Koran, e kan zot ti ariv la, zot ti dir, "Res trankil." E kan zot ti finn termine, kan to ti finn termine, zot finn retourne pou averti zot pep. Sa sete bann djinn ki ti pe pase apre zot inn tann Leprofet pe lir Koran. Plis zot inn ale e zot inn averti zot pep. Zot dir, "O nou pep, nou finn tann lir enn liv ki finn desann apre Mousa, pou konfirme ki ti existe avan, ki gid ver laverite e ver lesemin drwat. O nou pep, reponn lapel de selwi ki apel avek Allah e gagn lafwa an li, li va pardonn ou pese e pou protez ou kont enn pinision douloure." Aya 32, selwi ki pa reponn lapel avek Allah, pa panse ki li pou kapav sove depi pouvwar Allah lor later, e li pa pou gagn okenn patron apar li. Savedir okenn proteksion apar Allah. Sa bann la, li kler, zot klerman dan legarman. Aya 33, eski zot pa trouve ki Allah li finn kree bann lesiel e later, e li pa finn fatige par zot kreasion, kapav redonn lavi a bann mor? Plis ki sa, li ena pouvwar lor tou kiksoz. Lezour ki bann san lafwa pou prezante devan dife, pou dir zot, "Eski se pa sa laverite?" Zot pou dir, "Me wi, par nou Rab." Allah pou dir zot, "Gout pinision pou seki ou pa ti krwar la." Aya 35, andire kouma bann mesaze ranpli de fermte finn andire avan, e pa tro prese avek zot. Lezour ki zot pou trouv seki finn promet zot la, li pou koumadir zot pa finn atann plis ki enn ler de tan. Savedir lavi lor later pou paret koumadir enn er tan konpare avek le axira, le jour du jugement. Sa se enn avertisman. Eski dot pou detrir apar pep ki finn fer pese la? Allah pe demann enn kestion, eski dot pou detrir? Savedir bann profet ki ti parmi sa bann pep la, eski zot pou detrir apar bann pep ki finn fer pese? E normalman, sete kan bann profet finn kit sa pep la, ki bann pinision arive. Alhamdulillah pou terminn sa soura la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.